Fimmta Riff kvikmyndahátíðin hafin. Margir hafa beðið hátíðarinnar með óþreyju frá því að henni lauk í fyrra og því óhætt að fullyrða að næstu daga sitji kvikmyndaáhugamenn með popp í annarri og kók í hinni á meðan þeir troða andan út af veisluföngum hvítatjaldsins. Boðsgestir streymdi regnbogann á sýningu myndarinnar óhorten eftir Bent Hammer sem var opnunarmynd alþjóðlegu kvikmyndahátíðarinnar í Reykjavík. Það var svo Vilhjálmur Þórn Vilhjálmsson, forseti borgarstjórnar sem setti hátíðina. Eftir opnunarsýninguna var blásið til hátíðar í listasafni Íslands þar sem aðstandendur kvikmyndahátíðarinnar og gestir fögnuðu þessum stórviðburði í íslensku menningalífi. Það sem öðru vísi má segja það að við erum með tvo nýja flokka á hátíðinni sem við erum ekki verið með áður. Og það annars vegar flokku sem við köllum nýr heimur og fjallar hérna umhverfismál í svona mjög víðum skilningi og svo erum við líka með annan flokk sem heitir hljóð í mynd. Og fjallar tónlist í kvikmyndum. Ertu búin að ákveða hvað þú ætlar alls ekki að missa? Ég er náttúrulega búin að sjá og megna þessum myndum. En hérna, allir maður skellir sér ekki bílabíó þannig í kringlunni. Hvaða gildi hefur svona kvikmyndahátíð fyrir Reykjavík? Ég held að þetta sé alveg óskaplega mikil vegt hérna á mínum sokkabannsárum að þá barðist ég að hæl og nakka að hátíðarnar eru sem flestar og stærstar og mestar vegna þess að þetta eina undankomu leiðin undan matreiðslunni, einhæfninni, síbyljunni sem að við lifum við, sem stórhættuleg. Af hverju kemur þú á svona kvikmyndahátíðar? Ég svo þyrstur og sólgin í kvikmyndalist sem oft allt annað heldur en kvikmyndaiðnaðurinn. Og það kannski 40 sýningar í Reykjavík og engir sem langar til að sjá af því að það ekki vænlegt neitt að neitt skilja eftir í manni. Og ég vil láta hreyfa við mér og finna eitthvað að sé vunnið af alúð og hugviti og jafnvel snilli og ég sækist eftir því.